Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халалласа Муркашра каратэ енӗпе йӑлана кӗнӗ ӑмӑрту иртрӗ. Унта Вӑрмар, Муркаш тӑрӑхӗсенчен тата Шупашкартан килсе ҫитнӗ ҫӗре яхӑн спортсмен ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Оксана Верликова тӗплӗнрех. Спорт уявне пуҫтарӑннӑ хӑнасем ҫамрӑк атлетсене Тӑван ҫӗршыва хисеплеме, юрӑхлӑ ҫын пулма тата тухӑҫлӑ ӑмӑртма сунчӗҫ. Турнира тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем хутшӑнчӗҫ. Тупӑшу пуҫланиччен пӗчӗк спортсменсем пултарулӑхне кӑтартрӗҫ, хӑнасене хӑйсен ӳкерчӗкӗсене парнелерӗҫ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем катта тата кумитэ дисциплинӑсенче вӑйне тӗрӗслерӗҫ. Ҫак соревнованине Владимир Петрович Бардасов ирттерсе пырать. Юлашки ҫулсенче вунӑ ҫула яхӑн ӗнтӗ вӑл тӗрлӗ тӗслӗ турнирсем каратэпе ирттерет. Ҫак турнира 100 ытла яхӑн ҫамрӑк воспитанниксем килсе ҫитнӗ. Вӑл ытти районсенчен те пур, хуласенчен те пур. Ҫак турнир пирӗн ачасене патриотика енӗпе воспитани парать. Ачасене, ачасем хӑйсен ҫӗршывне, хӑйсен кил-ҫуртне, шкулне юратма вӗрентет. Районта тӗрлӗ тӗслӗ соревнованисем пирӗн ачасене малалла та аталанма, хӑйсен потенциалне уҫма пулӑшать. Хӗрӳ тупӑшура чи нумай ылтӑн медаль ҫӗнсе илекенсем кил хуҫисем пулчӗҫ. Вӗсен пухмачӗ 11 ылтӑн, сакӑр кӗмӗл тата сакӑр бронза медальпе пуянланчӗ. Ачасем хӑйсен ӑсталӑхне Владимир Бардасов тренер патӗнче туптаҫҫӗ. Унӑн шухӑшӗпе ҫак спорт тӗсӗ пурнӑҫра та, вӗренӳре те ҫирӗп пулма вӗрентет. Ҫав ӑмӑртӑва шкул ҫулне ҫитменнисем те, кӗҫӗн классенче вӗренекенсем те активлӑ хутшӑнни вӗсем ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисем пулнине ҫирӗплетсе парать. Эпир вара ҫак ҫамрӑк каратистсем ҫинче хамӑрӑн мирлӗ пурнӑҫа куратпӑр. Вӗсем малашне пирӗн Тӑван ҫӗршывӑн ҫирӗп хӳтӗлевҫисем пуласса эпир шанатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫ Муркаш муниципалитет округӗнче малашнехи ҫулсенче те сӳнмессе шанатпӑр. Ҫак карӑсен ӑмӑртӑвӗ те ырӑ йӑлана кӗрессе кӗтетпӗр. Ҫак ӑмӑртӑва район муниципалитет округӗн шайӗнче, республика шайӗнче тивӗҫлӗ тӗкӗ парсан ҫак ӑмӑрту чӑнах та пысӑк вӑй пуласса эпир ӗненетпӗр. Ӑмӑртура мала тухнӑ спортсменсене дипломсемпе медальсем тата асӑнмалӑх парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫакӑ вӗсене малашне те ӑсталӑхне туптама, ыттисене вара ҫӗнтерӳ патне талпӑнма хавхалантарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Иван Макеев.